Һуңғы йылдарда ниндәй генә закондар сығарылмаһын, балалар наркоманияһы көнүҙәклеген әле булһа юғалтмай. Был мәсьәлә бигерәк тә зур ҡалаларда күҙәтелә. Был аяныслы хәлдән үҫмерҙәрҙе нисек йолоп алырға, уларға нисек ярҙам күрһәтергә тигән һорауҙарға яуап эҙләп беҙҙең балалар наркологы Рәмилә Абдулғужина мөрәжәғәт иттек. Хәйерле иртә, Рәмилә ханым. Ысынлап та ошондай заман афәтенә эләккән балаларға ниндәй ярҙам күрһәтелә әлеге ваҡытта? Бындай афәткә тарыған балаларҙы иң мөһиме кисекмәҫтән табипҡа алып килергә кәрәк. Ата-әсәләр ысында йәшереп йөрөргә ярата. Ошо йәшереп йөрөгәнлек арҡаһында беҙ баланы нигә тиклем алып килеп еткергә мөмкин, үлем хәленә тиклем. Наркологтарҙан, табиптарҙан ҡурҡмаһындар тиерем, мин аны һәр бер сығышымда ла әйтәм. Беҙҙә наркологияла һәм ғөмүмән алғанда һәр бер төрлө ауырыуҙарҙа ла ни тиклем иртәрәк мөрәжәғәт итәһең, шул тиклем дауалауы еңелерәк һәм баланы ҡотҡарыуы ла еңелерәк. Уны булдырмау өсөн өлкәндәр ниндәй эштәр башҡара? Мин бына наркология өлкәһендә 20 йыл эшләйем бит инде. Шул дәүерҙә наркомандар ҡурҡаҡ икәнен аңланым. Булар алдаҡсы бит инде. Шуның өсөн ата-әсәләргә ҡурҡмаҫҡа кәрәк. Бына балаһын әгәр дә наркотикка ылыҡтырырға теләгән кешеләрҙе һиҙһәләр, кисекмәҫтән туҙан ҡағырға, тревога объявлять итергә мөмкин. Сөнки ҡурҡып торорға ярамай. Мин ата-әсәләргә өйрәтәм нисек эшләргә тирә-яҡ өйөндәге кешеләр менән. Сөнки ҡурҡып ятһаң, улар шул хәтлем зависимосҡа ҡуялар, баланы ла, ата-әсәне лә. Ата-әсәләрҙән килеп аҡса һорап йөрөргә мөмкиндәр. Бына һеҙҙең балағыҙ беҙҙән долг алды тип. Шуның өсөн мин әйтәм, мөрәжәғәт итегеҙ полицияға, мөрәжәғәт итегеҙ, уларҙың ҡурҡып тормағыҙ, сөнки уларҙың психикаһы бик ҡурҡаҡтар. Ҡурҡытырға, өркөтөргә мөмкин, уларҙың балаларына теймәһендәр өсөн. Һеҙ нарколог булараҡ уларға тәүге аҙымдар эшләргә ярҙам итәһегеҙ, әйеме? Әлбиттә, беҙ бына дауаханала дауалайбыҙ да, аның аръяғына реабилитация ҙур мөһим роль уйнап тора. Бына беҙҙә Йоматау шифаханаһы янында республика наркология диспансерының реабилитация үҙәге бар. Онда эскән кешеләрҙә һәм наркотик ҡулланған кешеләрҙә реабилитация үтә ала. Бына дауаханала дауаланғандан һуң, мин шунда барғым килә тип, олар юллама алырға мөмкин. Статистика мәғлүмәттәренә туҡталғанда беҙҙең республикала хәл нисегерәк? Мин Өфө районының наркологы булараҡ республика тураһында һөйләп тора алмайым, сөнки был беҙҙең статистика һандары көндә үҙгәреп торорға мөмкин. Шулай бит инде. Һәм беҙ бына нимә тип әйтергә өйрәнгәнбеҙ? Выявлять ителмәгән, әле асыҡланмаған наркомандарҙың һаны күберәк. Шуның өсөн бына һуңғы йылдарҙа спайстарҙы ҡулланыу арҡаһында статистика мәғлүмәттәренең үҫеүе күҙәтелә. Сөнки быға тиклем, бына мин наркологияла эшләй башлағанда мәк, наркотиктар инде, беҙ анда черняшка тип һөйләй торғайнылар наркомандар. Һуңынан героин китте. Беҙ героин наркомандарын аптырап ҡарай торғайныҡ. Бына Мәскәү студенттарында ғына була торғайны ул. Ә хәҙер инде анан һуң крокодил тигәне лә булды, шулай бит инде. Шунан һуң беҙҙең наркомания һаны кәмей башлағайны. Наркомандардың һаны күпкә кәмегәндән һуң, бына һуңғы 2-3 йылда тағын да үҫеү барлыҡҡа килде спайстар арҡаһында. Бик ҡурҡыныс хәл, сөнки спайстар 1-2 ҡулланғандан һуң бәлелекте килтерә. Һәм балалар спайсты тартыу рәүешендә ағыуланып үлеп тә ҡалған осраҡтар күп. Олар бит үҙенә-үҙе отчет бирә алмай, уларға күренә төрлө беҙ галлюцинация тибеҙ, күҙҙәренә төрлө нәмә, ҡурҡыныс нәмәләр күренеп, олар бейек этаждарҙан һикерәләр, яуҙына ҡулға алалар, оларға күренә, уларҙың артынан уларға һөжүм итәләр, уларға яу бара тип күрәләр ҙә, үҙенә-үҙе ҡул һалған осраҡтар күп. Бына был алама ғәҙәткә үҫмерҙәр күбеһенсә урамда өйрәнә бит инде, уларҙың ағылы мәддәләр ҡулланыуын ниндәй билдәләр аша белеп була? Бына мин һөйләп үттем бит инде, улар алдаҡсыға әйләнә тип, шул хәтлем тиҙ үҙгәрәләр. Анда психик, бына беҙ высшие эмоции тибеҙ психиатрҙар. Яуаплылыҡ тойғоһо юғала, алдашалар, шул тиклем бына дөрөҫ һымаҡ итеп алдашалар. Ата-әсәләр тәүге осраҡта бағып ҡалалар. Мәтләр баҙып, юғалып, алар үҙ балаһына ышана. Шундай моменттарда бына өйҙән әйбер юғалған ваҡытта, аҡсалар, ҡайҙалыр киткән ваҡытта, әлбиттә хафаланырға кәрәк. Онан тышҡы ниләр лә бар.
сифаттары, олар исерек кеше һымак, әмма ләкин аракы һыра ете сыҡмай ауыҙҙан. Олар шул тиклем теге режим боҙола, төндә йөрөйҙәр, көндөҙ йоҡлайҙар, шуның өсөн дәрестәре ҡала башлай. Бына һағаланырға мөмкин, әгәр студент дәрестәрен ҡалдыра башлай, уҡыусы. Ә һеҙ бына нарколог булараҡ мәктәптәрҙә Сығыштар яйбыҙ. Беҙ Гөлмира, бына акциялар үткәрәбеҙ, видеофильмдар күрһәтеп, төрлө шул наркомания темаһына асыҡ дәрестәр үткәрәбеҙ. Һәм ата-әсәләрҙең йылыштарына ла йөрөйөм мин. Кис көннәре шул Өфө районы буйлап беҙ мәктәптәрҙә сығыш яһайбыҙ. Хаҡланғанды Хоҙай һаҡлармын тигән, эйеме, Рәмилә ханым? Һеҙгә уңыштар теләп, һеҙ менән хушлашабыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, беҙҙә студиябыҙҙа балалар наркологы Рәмилә Абдулғужина булды. Әлегә яңылыҡтар хеҙмәтенә һүҙҙе бирәбеҙ.